I will share your Facebook live in our face so YouTube we benya ye wo ho Adepa TV bomodia na nkomotwetwe ayede ebe hyehyɛ so wa ha na wo comment ebe ba bia wo bia wo hwe bia wo like na wo share so e de my YouTube so na subscribe to your YouTube channel no Adepa TV in some trendy o social media so munim se na yeda bia ye no yetna se na kire se ya penepo masibre na enye ye nkwa na edi dwumadie no ade a wo so be join ne wa bra de comment ebe ba na ya kenkan wo fie ha de ama ofefefe nsem bi so social media so achese Akuapem Poloo na say yente nka ase wa yire mu kakra enra yekoda sori ya se shatawale ache ne phone iPhone 13 Pro Max ene ne yakeka ho na anija na achese ukotodwogu form or da shata se kire se sa iPhone no de me sure say na ye anije da ye pa edema na ye nra na yekoda sori so oni delay show odin komono na delay bisa ne say nti ka na no wo kire wo social media so ya customize no Poloo 1 no sa ka no efrihi na Akuapem Poloo a kire mu die nti asa ka ne ba abonten so a Ghana fo bi hu say Akuapem Poloo na kire say odi ye pa wo Ghana ha no mu yenti ne Poloo ka edify ya sa ka ne ho yakoba na de ne aka no so atoa so wo ho ede ama na ansa ne ba ko hwe video no abusiama menka wo say adabo frufin say open chance papa ade akuru wo dan a wasim foforo so abomodin a na hwehwe macho akwan wo ho empo se edan no wabo so dada na onchense na egusu no asai abomodin a na omonsesa emfama no monfa adabo frufin papa ne bi emekuru odan ne so ye emfa emma wo like no na wo share ede maye wo yesro adabo fo no contact ne go betimi afa na oni omo atwetwe enkomo Ghana hafa na bia wo bia so be deliver chance no ede ama kama wo ho ye hwe Akuapem Poloo video we ye koba na ade ne aka no ato so ede ama wo talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma delay nani nyina for fame no no seriously na nya wo ka da bi na yo bi ka na me de mangasa me customize card no na me de tale talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma wane to ma delay nani nyina for fame no no seriously na nya wo ka da bi na yo bi ka na me de mangasa me customize card no na me de tale talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma wane to ma delay nani nyina for fame no no seriously na nya wo ka da bi na yo bi ka na me de mangasa me customize card no na me de tale talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma wane to ma delay nani nyina for fame no no seriously na nya wo ka da bi na yo bi ka na me de mangasa me customize card no na me de tale talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma wane to ma delay nani nyina for fame no no seriously na nya wo ka da bi na yo bi ka na me de mangasa me customize card no na me de tale talk bi be launch ye na kese emi so atro din agu ho no wo customize na ede Poloo 1 na ede ka Honda Civic wane to ma tap send kwantia ya faso send sika free amanone eba Ghana se wo Europe UK wo Canada oni ha bia
o de an say obeko Play Store and App Store na wa download the tap send app no o download the pe obebusa say wo promo code and once wa bo Adepa TV e de ahyem wo bo shem say pe who Europe €5, who US Canada $10, who UK £5. Tap send, who send this Ghana, free of charge. A betting better mobile money wallet and as a bank account. Tap send, rate mu can come. Abusia Akuapem Poloo car sembi ebisa ne se car no eyede car say Honda Civic when e dem am o say me ko high and I me customize e dey ba Poloo 1 na che se car hu na e gam nti obi obehu o social media no so bia no o say Poloo sa o was young girl ton eye ewo na nti woni sika no de akwakoto car Honda isa na yeko na say fake life near living on social media so abusia ansa na meko abidwafo no na me kai say tap send ejuma ko biom so wo Europe or Canada wo US so person send mobile money e de bagana no na so be fa phone no akoye Google Play Store and also say App Store no download your app no tap send o download your website so promo code no abo Adepa TV e de asho obo Adepa TV e show wia wo Europe e be cho €5 wo Canada and US so e be cho $10 into cause na use tap send app no fedi ujuma nyina e wo ho e fama ye Miss Bibia Boko Akuapem Poloo car no sa car no hu ye e ba ho hu ye Poloo 1 me hwe no hwe no you was a shut out of mama no hu ye me se me hwe hwe no kra na je say story no krampo no on shedan in follow ye me on say me ba ha na metie because abeto we was here kan ba no bia me sorry kase me kwa akoshe no she's irrelevant because on suenyansa ntino me so de me show ni wonyama bi there are few microphobia omo media no so I don't waste my data to watch them because nyama bi omo ye bia adesuade ani say a grade 100 adesuade e wo mo a 2% dia kan na ye nsemhunu emo nipa ti senche nipa no me kwa akosho wagede nya shrim free mu ntime show shata o say wa customize car Poloo 1 and o say fake na nipa we me kosho wa se mentally me ye weaker say obeto pressure amame and I'm so saying pressure me and family. You need the pressure again to October Mankofo and the affair no one has about said Obina. And to see no one na wo ye no. Honestly, I dear way my some funny serious crab him. Anka obi beka say or ye real what kind of crap. Obi or ye real didn't go to the length say oko fake number plates. Abo obi ka ho na beto social media. My naked truth. Who be able to social media na better pressure mama for fame for marketing strategy that be nana mama gwan stupid low ni fie kwa hardly post of person ko for twa ne yeden eba enti wo ye yesa nyama we na aye den iPhone say wetimi abeka say camp enye o car wo ye fake way chese wakodem aba enti no o chire say wasa ba bi wo call buy no camp no da so ye Poloo enti no wo say ye bi oh iPhone 13 Pro eno na aye ever Pro no come on eno na aye den eno na aye den wonim ade ba ko say yes anto na muda no wakoto brebo ade a wunni na ubuo asa wo use Android na nyame aya wadom na wo aspa so be use iPhone mama kasa asa ko ni ataka messe wo ya mama kasa na wo use Android na nyame aya na dom iPhone e ba ni sa na sound microphone wo di omu kasa ye different okasa kakra na me use iPhone Kwa beside the bright type of use to crab na rabo. Cause pressure no better to talk more use iPhone. As a minute say me use iPhone, me use Android. Na me use iPhone kuta. Kuta ni nsano. Kuta ni nsano. Say okasa na iPhone. And when you use iPhone that me ba say me dey yam fa to ho. What I say? Say bia
ukita iPhone na me use iPhone me yan fa to hu me use iPhone na bia me to say menya iPhone ni bi o kasa kakra to say bia me use o na menya na to say amenya o kasa kakra na hu obi no use na o dey phone na you see me use iPhone me pay ebi so ni iPhone is iPhone 5 iPhone 5 oh and I'm say me discover girl no me ni mu into all that to pressure there. Ama me. Sometimes me who cross as obi a me tia no. I will use iPhone 8. No use Android though. And no use iPhone 8. Me no me say onya wo kakra and I use iPhone tia. And I use iPhone na. Use iPhone. Who use iPhone? Use iPhone there. So, what use Android? What use Android for the ho. And then I'm na dom. And as so be ato iPhone amano. Only kasa na when you use iPhone tia. Sanka when you use iPhone aka you will know the feeling. If you use iPhone na, and so you achi ya o. No be use. And no be use so bio. After na national anthem. It imagine say who are when you see. Who are when you see. Me use me who so big it Android that. Why will I go there? Who use iPhone tia? Who use you can only chip in that statement say if nipa no ono argue. Say the Android in iPhone there and who so fast so now when they argue then you can chip in that but anyway chip for ya who be use so na adani kasabi and sika ne kuta me no why sika ne kuta wa koton who use iPhone 5 iPhone 6 who sika ne kuta me no sika ne kuta wa koton e twa me ntiase adani kasabi abamo me say you ask me open conform we ye I just say, they think they have arrived in life, iPhone users. Make no quite natural. Omuko musa we ye bufu your more enrich your musa so mu use bi no. Any one na. What did they kasana iPhone your bro. iPhone no better pictures. Miss iPhone your bro. iPhone your bro any man no. Aso madu. Na say see obi a join TikTok. TikTok is the iPhone na. Talk bi be launch ye na say em so atro di egu ho. No wo customize na eden. Poloo. Ama na ya wo de. Ohun. Obi betima cha wade ama wa ho. But wait 13 ya. It's 13 ya to 13 Pro into one ne. Dabi o. 13 te Akuapem Poloo nsuya nyansa. Bibi kakra no the can say fame trend no the wurem enti mo set standard bi o in class standard ma obi be say den e wo kwa brochira they give it to them on credit no go chani kakra and so Ghana forma me say iPhone users e chichani insano e ka wo sha no kroma any get me something. I want this. iPhone. No. So iPhone tina wo ha ho. For game. Social media so much sex position the iPhone 13. One actually. Who wants the pictures Google? Pictures be Google. Okay, I see. It's sex position na the iPhone 13. Oh, okay. 12 also position or 11 there or. Oh, I see. Meaning 85 no idea position. 5 there na kwate manka bia no atwam. And so me say, me na me catch na mo institution bi na ya na bus be fire. Na bus ne be fire dey di bi kuta 6+. Oh, okay. And I was specking on the cover. One nice one. Wow, when you swat cha. Wow, we say way say. Na get way it is a what's not bus no one ya snap a man and saswa. No one tono. Sometimes it's when I say ye be hu fine efe. Poloo de aye ne say wanya car. Aye nse okita car at least e wo anim see celebrity bi de. Nti no say ye nyina nim Poloo gagai Poloo mpa on sheda nye we kra mpo hwe car okita na hwe asuma sama no me ti ameka sa me hwe no me hwe no me woni me de me nya adaje hwe atare nie de me nam kroma ye be wo me ba me ye ribbon perfumes so when you man say me to say me pe kwan ya me ko hwe YSL o new release our my day aba new launch me ko hwe Chanel di omo di aba me hwe my
bebremeni na phone e hwe ho asai when you say asai so ahuka easy iPhone bibi say wa iPhone mu ahuka na to atare papa ase na ma to anwin papa ase na me perfume papa gume ho na me twemo ho kwampo na me yi ama you wouldn't be surprised say me yi jam now the top pressure iPhone 13 na komodo iPhone 13 na usnese momo iPhone 13 wo mama so nkwa didie wo fiera akwa be bisa light bill na adane e kan se boachi bidi efe wo de bia use it but emani be ye the center of to say wa bra bo na to necessary for na me di obi ya fato say every chia no use iPhone no every chia no use iPhone and so kasaka kra iPhone using the wow who use iPhone tia sanka who use iPhone na me say ya no obi hia no sa kaka bensam na button ni bia ha wo de eya kone settings na what check it sorry bibi aloko I say a Honda Civic and I just say a obidia because of fame ntino na just say was say oyewe abusia na me comfort sorry me ba ho why na me comfort ya JQ sounds at the amount say weekend do oye wedding oye funeral bibia we bia obehia eye quality sound system no but mo dia na hwehwe eye JQ sounds for echu akwan omo no mbe ma wo eye machines papa che se bomu water takra dia metinkran ha no ma meti se JQ sounds machine na ebom e water kwa na se takra de rezu but wadia na hwehwe eye JQ sounds for echu akwan Ghana ha mo wo eye enkran adabra kafa contact ne go no na oni omo entwetwe enkomo e wo ho no mo ye guso ye Poloo de no ho me pese ensan ko tie video ni biem embra ye koba na fe so me de atoa wo so wo ho no de ama abusia ye twa ye ho abasisia na before ba na talk bi be launch ye na kese em so atro di egu ho no wo customize na eden Poloo 1 na eden ka Honda Civic one etoma delay nani nyina for fame no seriously na nya wo car there be na your big car na me de mangasa me ye customize card no na me de talent talk bi be launch ye na kese em so atro di egu ho no wo customize na eden Poloo 1 na eden ka Honda Civic one etoma delay nani nyina for fame no seriously na nya wo car there be na your big car na me de mangasa me ye customize card no na me de talent talk bi be launch ye na kese em so atro di egu ho no wo customize na eden Poloo 1 na eden ka Honda Civic one etoma delay nani nyina for fame no seriously na nya wo car there be na your big car na me de mangasa me ye customize card no na me de talent talk bi be launch ye na kese em so atro di egu ho no wo customize na eden Poloo 1 na eden ka Honda Civic one etoma delay nani nyina for fame no seriously na nya wo car there be na your big car na me de mangasa me ye customize card no na me de talent talk bi be launch ye na kese em so atro di egu ho no wo customize na eden Poloo 1 na eden ka Honda Civic one etoma
Sefa inchansen papa ya de bodan so paadia eno ane adable roofings and resist heat and afe enfedi so ni color bond material or de bodan so nti oma 25-year guarantee a ema warishemu sa wo pe adable roofings ewo enkrane ne mpatamu afo ani kire of ankoberia mo amwo kumase ene ne mpatamu nso momfo ani kire ehwa overseas junction adable roofings mo ye samenhia ewo dan boso ampa fre 0248 944 710 esa your WhatsApp number Fre Adabof nani wo mu ni edwa tia Akuapem Poloo asem no eyeguso ewo so ewo hono Monica Beniwa o say it's credit I don't like Osa said they can use iPhone 50 we don't care because they don't have anything to do and after Monica say my dear as you see me even if you give me iPhone ebia on pe ebi a credit na obeto tokura gusu no krampo ninti no on pe shodi yes Poloo car na o de be kire ye say Honda Civic ni nie no na che so customize Poloo 1 na che say eda ho no no ni nyina na ye fake because of fame Adepa me da se enye futuo ma wa wo hwe me ene me nso amete ha ase celebrate for na binum de ya adwende agro papa oh yeah and one thing nyame e de acheme me ma obi nto pressure mame adepa me wa me wo me ni ame meka se me wo da bia ya de amunyina mu bedi madanse he me nam hoyi obi be se ntabo dan mu na me da me ni hwe wo ho inti se u be kasa akọ high car aside you know sometimes me dream who I am ase because of fame edini a wo benya nti we na wo de kira wo bai hey me ba junior me junior enei today there is no money we are managing for today okay and me ba ne temase what you say ya de esese ye de hye ye ho ade ne wunni anya by force anu ti na bebrema sabe oniska oba bi wo ho a oniska no akono oba ma ne na akoda no wa ma niska oh say iPhone ba ye o enti Akuapem Poloo ni awon kan me metimi a challenge ni so wo oniska obetimi akọ ama oba ma ne na da ama wanya sa iPhone ya awon kan ya shata dia ma ni shata ni ye bibia me dia ho de mi ni ba me ma me kan ho iPhone no tie menya sure say shata to ayi ama no iPhone amano eno so tu futuro gu yani so shata dia nche no oba live die bia shata ba be da bi sa no dia e bia o hype no what nye so no na hyehye ho o hi na meti e na bia miss e ma me ama me phone bia o ma me na ma be ka se bia wa ma me a me dey hype what I say it ono no bibi sa na mfa na ho e wa wasem and ade we nkoma ye nyina e mo bi social media ni ka bi odem atade bi a wahye anaka ayi bi a waye ento pressure ma emma emfa so because hwe adepa celebrate for ebinum ebu ya bem papa omupu abem yes esa wo hu ana ra ho ebinum bebre di bone because oshana na hwe ka ho dem na nse ye wa ana na mama anamoa nanaba anamoa cheka o present bar out enye easy eno krampo na enye eno so ye kwa wi akire say na boachi bidin en sa na ayi nso abetena na say celebrity for ni bebre na wo na Akuapem Poloo a wo ka se shata to phone iPhone 13 amount na ne ma me da bonte ho ne ma me bre na se shata ye ni din so betimi ato Nani mama da bonti kra onu enye de din so betimi apaje o. Uzo betro bibi wa Twitter say I miss Efiodo. And Efiodo be reply say well I don't miss you. Yes wonya girl oni Efiodo but girls ni nyina ejai na. No problem. I say okay baby on your phone how So what you say? In fact enye de din so beto ni mama be da bonti na shata ka so otofun ama Akuapem Poloo. Enye de eno de ebetimi aba efa bi metimi ne wa ya bi efa bi o be can be the Robert ani onya no hwe ne mame na wo mame a odo ba wi ase hwe no e na wo to iPhone e ma Akuapem Poloo on fa me woro no ho ne ye hwe ahụ on fa ncha selfie ne ye hwe you know me njin di say
shata atofo na ma no kware me no kware me nim say or the pe hype or the pe dimbi there is nowhere shata wale beto iPhone ama na ma me da bonten ka says cannot back or hide am na ma me and yen hwe Akuapem me to oro ne ho no oyo bi oye mikromu ni and nkese se me penasem adenti na me yesa but ma me fa konya we na mo amoye sa de no munjai hwe adepa me de bia me ka se ewiase mu ye mpanifo bu bebi se ye se wo ton wo yare anu adura wo ton wo yare na wonya anu adura na wonya anu adura and Akuapem Poloo wo niska we are hand to mouth to semia na wo san ebrabe and na wo we too much adepa too much wunni amaye hu se wunni me wunni ni ma me hu se Akuapem wunni hu so koda prison di momo ayi bi beto ho so obi ando ayi mani exactly ena me hu se na se abaye otumfu trogo ye Akuapem for de hey ye ntwantro sa o eno nkua de ye ni ayeni eno de hey ye ni aye mmeka se ye wo nti Akuapem Poloo onyan de oye ogu ye Akuapem for ye ni mu ase wunni a wunni enya friends nti fa ne se okoji kai for fia nto ata na wo de akonya accident tu a enti nkade na abaye obi ka o enya ana wo ni kra no esese ye che no because so say oko ayi ono ana ofodure car number no right yeah number plate no Poloo 1 esi ye che no bia wa sheda no oyewe anya na IDP wu shamia me so me kwa forgery shodi me no kwa menya ne say miss aya mame me kwa ye shodi 1 papa abo me ka obi ka ho inti se no so aba IDP hwa no wanche me mesra we Akuapem ya wanche no inti hwa na me so ana say yes inti me so me ye bi say Akuapem Poloo no ma she yeah but Akuapem Poloo atimi di aba out abeka say so no afogire yi car plate number there and me so esa me ye bi me kwa ye bi nti hwa na manche me boss say ma ye na fa car ni besi ha otena me kwa ye bi Ebenezer Boys Enterprise me nka che say we si dan awie dan ni mu asiesie POP ceiling no mbeboa wo ho afen so eye plaster board afe painting ni nyina bomodian na hwehwe eye omachua kwan wall skimming eno so hwehwe wo mo na omo emboa ewo ho no mo eno eye Ebenezer Boys Enterprise o hwe Facebook ya ye wi a bomodian na hwehwe Ebenezer Boys Enterprise wo achua kwan ewo eye Facebook o benya omo ewo ho nkraham wo eye amasaman afen so Kumase Apatrampa Junction ti bomodian na hwehwe omachua kwan wo ho mo efama ye omo contact ne go na ono betimi ne omo twen enkomo no contact no yesre mo fa aya mo mfre wo mo anya se oba ba fra na ai se me mfre wo mo ma me mfre ji omudi mo ya de bomodian na ji omudi mo na aboa me de ba de pa o say me dan yi so pa yi enu ya da bof for na ye mpo do se kakra bi afa beto chicha kakra na je enu ana abusia asem biasi wo Akuma FM asem biasi wo ho no mo ye bebo awura Akuma FM na yakwakohwe ne ekoso wo ho no mo ma course ene maami bi ni kunu atwetwe nkomo na ne esi wo ho no enya sem keto abusuan hwemra sisi ekoba ne de ne aka no so ato aso wo ho de amawo mi jo na ye awale wale wapa na so oban ho wapa wale kwa ma afuna ban nansani awale ma me re wade adwama na bo wale ela aba funa wale me se wale na ba ja kwa ko ba ja kwa sa kana me no da ye ja ya kwa ya kwa se kwa na ba me no da na mkaze me no na da na mkaze me no na da wani bita me da bitu so me le fe wa me ta fe wa tikwa ka ho no so wa yi me to so e tufu o se ba bota fo ba se bi aji tufu bi ba bota fo ba se bi aji woni me ka bota fo ba se di me fuo mi jo na ye awale wale wapa na so oban ho na wale kwa ma afuna ban nansani awale ma me re wade adwama na bo wale ela
ba fu no wale me se wale na ba je ja kwa ko ba ja ko se kana me no da je ja ya ko ya se kwa je se kwa na ba me no da me ka me no na da na me ka me no na da wani buta me da bi so me le fe wa me ta se wa se kwa ka o no so wa yi me to to e tufu o se ba bota fo ba se bi aji tufu bi ba bota fo ba se bi aji woni me ka bota fo ba se di me fuo mi sanka wo so lo susu a adama won pebre popedie na won ne nan kan nsanka popedie wo so be so 24/7 me so me twema na won pebre popedie me pebre na chia ka papa baba me ta wa ja na so no obi am se me pebre o popedie na won pebre popedie ma o ka se me kwano ko ma ka adresa ni sanka wo so lo susu a adama won pebre popedie na won ne nan kan nsanka popedie wo so be so 24/7 me so me twema na won pebre popedie me pebre na chia ka papa baba me ta wa ja na so no obi am se me pebre o popedie na won pebre popedie ma o ka se me kwano ko ma ka adresa ni sanka wo so lo susu a adama won pebre popedie na won ne nan kan nsanka popedie wo so be so 24/7 Top send kwantia ya fa so send sika free amano ne eba Ghana se wo Europe UK wo Canada uni ha bia wo de an se obeko Play Store ana App Store na wa download the tap send app no wo download the pe obebusa se wo promo code and once wa bo Adepa TV e dia shem wo bo shem se pe wo Europe €5, who US, Canada $10, who UK £5. Tap send, who send this Ghana, free of charge. A betting better mobile money wallet and as a bank account. Tap send, rate mu can come. How are you? Wale na so oban ho na wale afi na ban nansani na wale ma me won wade adama na bo wale ela ba fu no me se wale na ba ja kwa ko ba ja ko se kana me no da ye ja ya ko ya se pra je se kwa na ba me no da me ka me no na da na me ka me no na da wani buta me da bi so me le fe wa me ta se wa se kwa ka o no so wa yi me to to e tufu o se ba bota fo ba se bi aji tufu bi ba bota fo ba se bi aji woni me ka bota fo ba se di me fuo ni sanka wo so lo susu a adama won pebre popedie na won ne nan kan nsanka popedie wo so be so 24/7 me so me twema na won pebre popedie me pebre na chia ka papa baba me ta wa ja na so no obi am se me pebre o popedie na won pebre popedie ma o ka se me kwano ko ma ka adresa ni sanka ewe na no odin pa na no ya din emema de semba insem bi se na ye no ma no wo fom dodo nyom betimi aya ne ma obowa na ema na no aya din o se bema on pejuma bema ye kwadwini no ade ba ko pe no pe so de o se pe den o se bema on pejuma no papa die Adepa menko Adepa for ye da se sabre ne abere nya mo hwe he da bia me kasa bema de se bema complaini e kire oba se sebe oba e de ne ho kame na na se wo bema no nsam uye stingy onsa wa hye pop obema bia oba complaini be ka se me yire ne me na me ga ne me na se wuturu mo den Adepa na se obia ni nsam anko benye oba de me de bia me ka kire bema oba bema hia na se da bia me ka se bema e complain na se wo bema no o responsibility no wo nye se wo ya China na betata o ye ma no da bia me ka se bema o ye responsible no ye bia de num ma no da bia na wonim bema bi otua Adepa asemu ya one day yen kwa bonten o bema bi otua bia no a oba ka se bia oba ne de ne ho kamel na bia sabe o kotin ni so I'm telling you. Obema bia wutua bia no China tata o. Hey, na me ti ha Adepa. Na bema titi sika mame a. Me make sure say me de better tata every blessed day bia because minim nya meje.
What I say? Into wo to ho wo page ma. Wo be petwe yadi. Wo be nya di papa. Wo zale. No se be ma onye adwuma ne emfa ma no. Be ma onye adwuma emfa wo twa ma ni. Mane ko page ma. E wo ma no abone ba ko bi. E wo ma no achi ni mu. No aka cha na ko page ma ye. Enti sa be mo page ma. Na da bia wo de wo twa ne tata no da bia wo de ma na hardly so be page ma. Obeda ne dem ni femu sa because onim se okoba no kotimba sabe akuabodamfo de ne twan ne be ma na di nti onko paguma ba we wo de wo twan ne kame no men ka se fa kame ne da bia but wo ma no oboba kwa ma no no atwi break oye wo ku na juma sa e fanta no me wo ye me ku na waduma sa ya na wutifi a e bia bosome no mama wa ba twi bi pe asa three no cry nyame na akasa akere me adepa me yes wa worry me na waduma say first na no ye adwuma na sika ba fie na wodi no funfu me di ni fufu mani basisi na adwuma say na otifie ni afi dia wo say umbie wo ayi ma na me da ko press sika wo be da ko press adwuma ba hwa oba tie me se be ma adwuma say ya susu sa wo de wo twen be ma no esa wonim se ha okoba wo de be ma ni to ko press adwuma hwa adepa ade we nye so bi se me se ga bia na me ne net me ye ni bi me ka no kwawe na acho Kevin mami kan cho na onya adwuma tie no ya adwuma e wo me bi na adwuma be se ye anam se afa mi amede me homa oya nam da ma na mi ami chi program so asa me kan ho bi na boy impa adwuma oya me fi no kra could you believe said me feel quite much me to me so da me ya de pa ma chia me to na me da pu na wa atade a ma sha me de dampa no so no wa me so me fa ma no wadi tu bon se wa de na bo koro na otwe one day musa de bi na e banche da machi me de me sa sha da bo wo o se what do you mean owo me so na me forget you ko pejuma bi ye ko pejuma ya ko pejuma pa nya be ma ti na den jo ba mu bedi oh yeah nyonyo ba na wa ko yiro mi nwane mi de dwane de me ka se me dwane so bi meti mi di sika dada wa ponti anya wana di sika be dada me bo mi kunu ho ba ya se obi di sika me bo ho ba se dia wunye lazy ese se wo kwa adwuma na wo kwa adwuma enya kaya ya kra akodi bra ne anidi wo yo ba na wo kwa adwuma sa ya make sure se emfa wo twan ne ma no e wo ma no wa bo ne ba ko bi no atwi break mani kwa adwuma bi nya na wo de wo twan ne tata na yes so di ne me pese wo ti ase ka ne se woni wo kunu wo ho dede oba ya no modi nyonyo ba ya no wo se na adwuma asent onko pa adwuma nti that means umfa oba emma no me di be ma no ba me fa ma ne sa mama wa 3 ne kwa things say dosun 3 mama 2 every week be a 1 every 2 weeks be a 1 every 2 weeks be a 1 tipo so me na mama 2 said ya oba you won akopa adwuma na da bia me twan ne tata wa what is the need for you to go and find work wonya what you say me encourage you mama ka some me njo we I me personal ba me de atodwa me say wonim say be ma na me ye ne sa na onya adwuma ono awie ye ne agyae batoto ade be cha me o se dia me ye no eno na se nim kran enene wonya adwuma papa ye because se manya ne sa nko tete ho because onim se okoba mebiem 60 degrees womo so na hawo no ubonsa pumu kakra fa oto kakra kwa ye say da na ho na ye say womo kra na kire position omope I'm telling you be ma na juma say won pe da hobo wono kra na oba kire wo umumu kakra no putu to no mama me nya kire wo ma be ma onya juma me Saturday no shane na ha me se me se ni kana e ka me ye position kira o e bia ba this am kola ne na me se be mo mpa juma ye omo stand ne den wono woda wono no opayi slow pose no eno no would slow pose no the one or ha say with chest no eto to say bia akonya ne flat no na wo do chest na to akonya ho na wo bu mu no umu na sen slow pose umu no asen umu ne sen a wo to ni nyina pu ba hwesoro no na koto ade ne nan ba ko na si wu wa beta ha say na okwa aye sex position
New star no. Ana ya wa butterfly. Eno no de wa obufe. Eno no aya akonya na no pe o. Wo de obo ne to akonya na no wa bu mu. Omu no wa bu mu no tu bu mu na wo ha sei no. Mostly wo your ba na wo afu a. E ma wafu eye flat. Be ma ne boa wo. Yeah, na wo obe ma ne de ne nan na ato ha sei. Nti mu na akonya ni mo. Oba ne to hwewiem. Ana be ma ne so position eye ne cotton no. Ana ne wo twen na ye pe. What I say? Nti wo bo wa menia. Be ma sa no de ma na ye wo in say eboa all the time no. Ono ne ho ba mumie nu nyina babom. What I say? When you first saw oba ne be kasa me ho ama. Bema ne bekasa me ho abada bi mumie nu nyina mo ho babom and we say latest position latest position I release 2 months ya wo enti obema de obema enti na nyankopon na kan wo se bema wo besam wanim fifre na wo de ahye oba wo so wawom ana wo betete ntasuo aba wawom no wo so babre na fe wa bre wo ho ase ama woku enti da bia me kasa bema de he wo sika sabusa no wa pe ba bia fa wa pe wo level o so me pe ba ma wo ska na me ko pa ba ma oni ska me de yere one so ne ni die but on she da ni bebre wo so ne wo de me ni me de ne se bema wo betimi ahwa me tie me na mo a me date wa me nim se de date we nti se me date wa me fa wachi ne na won hwa me da bia me tira fidie we so ameka ansa na ba ma me fa wachi na sa wo ma kom de me nko ada me fa wachi o de no I'm telling you because se me ye adwuma ba na bi o ye adwuma ba ka se ja adwuma na me ja ma adwuma na me no to dem o ma kom ada me what is me fa wachi na me ko yi position me ba na me de abetra wo ba ma ne position ya ye ni dabi mi mu sai enti ya juma enti na we ba ma ya juma na fa hwa me me ya juma fa hwa wo tie ni ye pa o ba ma wo ye oba enti tu sika ma ba ma sa say bia once bi na ba ma na fine but enka say e na ba ma de me ne na me ho akere ni ti me hwa no e fa ho ma ne sa mane ko pejuma mane mbra no ko pejuma no nye all right so me da say ebusia instant so enkohwe video no emra sisi a ekoso akuma FM de ho ide ye kwa kohwe video no asa ba sisi ye ko ba na de aka no so atwa so asa story we by comment ne share down ba me hu se kofo ani je obi o ho a on person obeka about sex but osa kasa that's not osa be kasa osa ne njo be kasa osa de nanonda minim se obekasa abusia hwe video ni mra se koba na de aka no atwa so e de ama mi jo na ye awale wo ba mu na so wo ba ho na wale afuna ba nansani awale ma me re wa de adwama na bo na ba funu wale me se wale na ba je ja kwa ko ba ja ko se kana me no da je ja ya ko ya ka pa se kwa na ba me no da me ka me no na da na me ka me no na da wani buta me da bi so me le fe wa me ta se wa ti kwa ka o wo so wa yi me to to e tufu o se ba ta fo ba se bi aji tufu bi ba ta fo ba se bi aji wo ni ka ta fo ba se ji me fuo mi jo na ye awale wo ba mu na so wo ba ho na wale afuna ba nansani awale ma me re wa de adwama na bo wale na ba funu wale me se wale na ba ja kwa ko ba ja ko se kana me no da je ja ya ko ya ka pa se kwa na ba me no da me ka me no na da na me ka me no na da wani buta me da bi so me le fe wa ni sanka wo so lo susu a adbama won pebre pop die na won ne nan kan sanka pop die wo so le be so 24/7 me so man twema bema won pebre pop die me pebre na chia ka papa baba obi am za me pebre o pop die bema won pebre pop die ma o ka me ko no ni sanka wo so le susu a adbama won pebre pop die bema won ne nan kan sanka pop die
was so be 24/7 me so me twema bema wan pable pa opedi me pable Sefa inchense papa ya de bodan so pa dia eno ane adabo roofings and resist heat and afe enfedi so ni color bond material or de bodan so nti o 25-year guarantee a ema wa rehemu sa wo pe adabo roofings ewo enkrane ne mpatamu afo ani kire of ankoberia mo amwo kumase ene ne mpatamu nso momfo ani kire ehwa overseas junction adabo roofings mo ye samenhia ewo dan boso ampa fre 0248 944 710 esa ye WhatsApp number fre adabo na ni wo mu ni edwa now can baby na te se ba ma de wa nkoye adwuma amfasika ma ni kwanse ye we ma oh yeah ba ma de se esesa wo bre na wo hwe wo busua na lady nika sembi ayame yapa efa adapa wo twa dikuno me da bia me ka se ne s okay o s kra no emfa ho me ne me husband guy so worry about frozen ka oba ne ya dem so nya no bongo oh but at the party me da bia me ka se ene ne me ba ne papa up to now ene oba bi obehia no kan pa se me open asem no me ye bema no me pa kire se o kan fo me kire ne s o kan fo me kire ne girl no because o kan se me pa se meti ma no be ye bema unya me wo sa de no me no nko ade If me nyanko ba kra no eye me den what I say enti lady no on hwe ne hu ye o se ba ma bia nso a oye tafriski bia no wajimi wana ka kira o jale be ma bia ni wo oye tafriski bia na wajimi ye wo mu ande ye 11 ebiri mo ho wajimi pa but yes ye wo be ma bi wo ho ebiri mo ho asebe omo tafri mu a omo de na ejimie but ye wo se de omo tafri mu a ye gentle ano ne de eye good shall we that say miss and the pa me that say wo hwe ye misro wo de fa comment bra wate na baby a mi be bo awura no e betiti esi nkrofo bi akomam no madwen mu wo ha oba wo se be ma adwuma seya yemfa wo twa mani ndini sa oba bi ti se shodi yemfa bi da oboa shodi say wo ye be ma me say shodi say at the party shodi say sa uje be ma na wo ni oba te wo ne wo adwuma seya eni so ma kwan ma wo di no e wo so de etwa ne bo wetimodin no ka je so ko pa adwuma ye enye wo so wo ha na wo ye oba na wo ye kwadwofo na wo so na wo tifia wo so ni se be ma diu ni en shade me say sa ma wi ti se so di enfa bi da se so di ka se be ma de wo se wo ko se wo ni fifre and diverting on abeto kakanka shodi say se be ma se wo to man say se wo ye be wo ni be ma ti wo na adwuma say ya eye se wo be wo ma ni di wa na ni se wo ma ni di sa ba akro no me say enfa bi da no be ma wiase ni na atonka so be ya wati akoma wa ye ni mama didindins ana no se remai awo catch be ma se be ma otafri oba se wo ye jimifo so ba ni enfa bi da oye beifo oye definition of beye what's that no wo so ba nya wo so ba fi tantan ya catch you say sisa wo so ba wo se me de sa na mete me de oye mhie nye me ma na me papa nim se sa na mete na hwan ba na ekwa akofa sa ade adisu e hwan ba sister what say obi akwa be ma na ja wo akwa ware oba afoforo a wusu na ka o be ware beye awa zebete be ma bia pa oba o ye calm o be ma pa oba o ye confident what like or what that ne self esteem na ye high be ma bia pa oba se impo onye juma o be ma na ideas ye jumo ye obe support no na mo de edie na wo de be ma ni se bonus no so no wonti ase so dia ye ne mama din se mount na faja to wonti ase se fa edie ka me be ma no won se o wan na pe be ma be no what TV ase obeka se obe pese wonye adwuma chede we system ni mu si aye imagine se wo kunu ye adwuma wo men's go chede ye si ye answer
ne na so men's go dey egu anso no be say gyina ne na so no bre obebre why be ma mo ego be ma bie ni won mo be pese wo betena se obeka se wonye adwuma enti mu nje sanse mu no sa wo hwa na wo betena kwa koye adwuma time asike ni ho no na be ma no wotete gu wa no like you know show na se adwuma ba e wo sa wo kura no cover no wo ni na public cramp na e wo sa wo sika wo sa wo ya na wo dia ma no aka kwa muju restaurant you scan for man na ka so me se ochia e bi kra na brana be man ye adwuma no na onfa sex ne tata oba no ba se na adwuma say so de tata oba no abere bi o de tata no fan tata no release the stress in the man and I make us a member with this ego be share se ono be so no so wo ye adwuma na preko pena adwuma na say obi wo kwambo that's the time kwambo verbally abusive. I want to my young ba yo a wo ye batan yo no e de we see aboy ye ma say ye ya batan e wona wo say wo ma be ma ni hu say ma say wo ni ma me nete e na wo nya adwuma wo be hye wo do sure what edu be because na bufu kra no wo kan still ko be hye wo do o ma obi mpo ntimu ntem asem de be na ne bu be fu no be ka say adan na wo exhibit da suban no na so di sia say fa ka me no e bia na sometimes na nyankopon so wa hwe e bia be ma na adwuma ne say wo hwe wo ba ya wo ye e bia na ye temporary ade nyankopon be boa ma wase na adwuma wo be piapia na ti kosa na okopa adwuma na wagya wo mo se okoye enyi na ahe o hye ba afoforo na wo mo se na sister we na adwuma wa adwu be ye o se bia wo ba lock yi nti na me be ma ti wo na adwuma say na okofa obe aba we nya wo chen honhom ye won mema bi wo hono ma wo fa bra boni mama ni ma fa nani ase enti wo ti me hia mo pretend se woni ska obe pretend ya se woni bio ana woni ni ti won wa this guys ya say na adwuma say won komba enso bia na dio wono me de me hu be dia emfato wo say I met this person na oh na me ye bibia manipa no sa na woni bi video what would it be at the pame na make catro na da me hu say yay me fa so de show ni sumaya kamaya me hu sa da na eto me so me da na me da me nyam mixed feeling I cried. I was like wow sana enye shensen ni na ye good and to show the bema bi obetimi na tsena ebia na bibia fa na ni asepe wa hye wa but mu worry no wa ta no wa it say na adwuma say but for all you know there will be a company bi wo baby a all workers are wo shom enti menua enye ma adwuma say ni na wo adwuma say mpo na say one husband susu wo yese o bia say shop mpo na wo te ano a e bia hospital de bia say nyama si ko no e bia say yenkofa nyama mbom say me hia wo shop ma yenya yenkonye den embra ma yenye business no ana apa de ma me wo fie kakra wo taking charge of the shop ma de pen wo say wo dia me that is the time I mean nama oh na say do ku na so no bie ma me say me kuno wa ko leave into no be manage shop ne kaka me hwe say adwuma na say kra me cover ko say wo so ye bad time ba na wo debi o be ma be no be pese ye ngu n'anim ase adepa won na adwuma say no so ba bi wo won ma be yie edu so chinti no time ani so gu na no wo hu wehu adwuma ne say wo won onim jeans aye hyegeda and ho and onim say e be ma ban ya e be bonetimo how dare you me time me be ma na adwuma be say that's the time say me only shopper yeah me now for kura mama ka say eh right say husband we call leave or on time leave because nkola ne adwuma ne nti no say wa ba fie enti medical board ro ne kura kwa ansa na wa be na shop nti omu say woni me na wo ho no ma anya wanwa enti enye be ma say opepe say there be on adwuma nya dey and say me see oba bi to say girl no to studio and fe bi da surely and fe bi da I'm telling you and fe bi da and this yes na be bu so ye sansani edie ye bonus so adepa edie obi obefa edie world cup it me who ma bi no na mo ye and today I'm feeling for sex and mama they look beyond edie it is a bema bewo
no be ye enye ma me ne wonda fama no kwasi wa show and this one show wa show just say again you go to that length and walk kase and we your be ma taflo ba cha na we be say be ma be leke wo we just chimie no we be say be ma we beam 360 angle no then the touch ma be bom we be nya be we nya say be ma be leke wo nya enti oba be fo oba wuchi nro so forget na ate be ma no ware wo bie wakọ ware foforo usuba we yemfa nko bejem usuba we yemfa nko bejem what is that ana oba obetimi ashoba at the moment oh we djuma be say oba pese wo ye wudede amo bie hu se hey and na ono tso and ono ye boss and ono woska munja asade no e ma na abanti say ye ma mo chance show the abet na show the kegu mema no so a na misuma kegu ma no so se woni be mate woni na adwuma se ya edie ye bonus me na me ka kiro me say edie ye bonus be ma dey look beyond edie. All right, miss obi the comment be about say please I need any social media account. Okay no opewe obi say that girl making nonsense things. Sorry. Obi said, why is it the lady in blue always moody on TV? She's very beautiful too. Why? She's dating because of money, not love. This lady is crazy. That means she can cheat too. No, I need a different comment. I need a different comment. Yeah. I say, what? Hey, Shodi, you look so beautiful. Poor woman, work and get money and stop saying nonsense. Abusia, mama madiana mfa comment no emfa emra wo hono. Miss, yemra no yasun but mama fa we emfem. Okopiem e wo Kingdom FM. Abena kokoko ho ene. Okay. Abena kokko say ememma wabupo mu din nyina ya sometimes ye bad TV so radio so ya kasa abena na chese odidi na adwen ho ne sa nyema ne nyina o say no kre. Anya no kra o say anya no kra nko ma mebubodi no tra sa akwa nti say anya no krese say anya no krese mo ne nada nyo ne nada bia oboni dim bia anya no krese on nada ti anya de onu ne asem ode ababeto won say adepa emani bi adwen mu ye ha emani bi dream say the full stop in life no end we die. Okay. But remember, they look beyond a deal. Jamaica, what must say? Remember, they look beyond a deal. Oba bi to one. You bet me offer my bear man is over being the chim no another. Look beyond that. And so some make bear man or say baby, what can you offer? So I can offer my pussy if I come to you. Oba bi to me gasa. Obi to me gasa. Obi to me ba any bear man chat or say me ba styles are me zoo. Dear me do, hey sister. It's a bit me offer no try. Any wo try be woni wura na ajage. Wo try be woni wura no na ajage. And remember they look beyond a day. It is a bema you broke. Now we support na sister, brother, and when you say why ya dibia obi ntimi nya bi dawo. Jamaica what must say? See wisdom. Me say bema wo the bema say. And I would bear my chimp and I don't worry. None yama eto sini wa brabo and a juma shrena. Nasa wokas a woman is sex and a war band and ye be ya. No meaning baby I will free. Amen. Into Suyansa. No mom's I go no to studio or the emphibida. Oba was licking, Bema licky or bar. I mean, Oba was say, Bema or licky or kinds of bar. Jimmy phone and Fabida. Bra, me say, Oba was a nyampo. Bra, me say, sister be a Miss Cavago, me say, Oba was a bema or licky or bar, and sex, dear, very important. Say, only obi be have sex and no credit can very good. And money is smooth. What I say? Debbie, I make her say.
Sex and petre yosa. Yes, or dear, dear. As a sour to boss. Or bow or Becca says, a bear man lekena, bear macroni and Jimmy Fon, bra and febida. And febida. So when you feelings are one licky moi, and I know feelings now quay. Kaum Becca said, bear ma or licky or bow your Jimmy for her sister, you are lucky. That's why you say, I don't dare. You are Bobby or Pelican. Because you are lucky. One Pelican, and I just was Edmond, comments be by. Okay. Or say lie, or so chantro. Or say where from this lady, please. When is the next sex position coming on? Or say sex positions now we are having Siciano. Jane next one time Benebeba. Or person or should be Saniku or say I'm Mr. Drew Jr. at Odoko. And I think so a gello and san or say wise words. After Eugene or say watching you from Morocco, Rabat. Or no sooner dear or de abandon. Me pesa abana video near ready. Now your coco shani or can studio hall, a kingdom hall. Eba na abusia mesamba musubium. Na me can for unique lesser white no so say diabomodiana show my chakwan bright or say and famau. After so when man carbone if you want mobile pomodia na show my chakwan no monty when so and famau more bright or no more tea when ama wenum aya kama ye pa. Nti bomodiana show a unique lesser white natural kwan ko Facebook na ko Instagram ko Twitter obehu mo ewo unique lesser whitening almost say brighten up your smile contact ne go no so betimi afa na oni omo atwetwen enkomo ewo ho no mo shodi na wo kan bibi looking oh yeah okay shodi me twa no mesamba wo so ba me pese yentie abona kokon sem bia o ka yakoba na ade aka no so ato aso ede ama like hyperactivity and I say we call something low inhibitions and I make a day in your me dey me fair no me very biom. Sebe me ko adom FM ni bi say how many men have I slept with? Typically, a typical Ghanaian woman, only being kotapo adapa you not know. But it could be say sometimes right now if I'm relapsing cry I can't tell, and when I'm normal cry sometimes I can't tell because it becomes your way of life. You don't even know how to differentiate the two. Ebo obo me fear for make say we watch it now here. But me I crampo like 5 minutes before the thing will happen. Now I had not planned to do it. Once then they say, "Oh, send me flyer a day or two." Meaning say as part of my schedule today, me buy FM station so. Yeah. But time I remember ball lessons and I did not plan it. Now saying that my YouTube videos may plan it, but maybe sometimes my random. Who send your address to come and they say Instagram? This how to be who say me your back kama me call a big girls me I know how to groom myself. Yeah. Me person me ye baby public. I say me bomb me name pons me share attire kama. But sometimes you want attire me share crane. E be okwa me twi me see. Na me say me be cancel me brain. Do you understand? I'm not saying what I'm saying is a lie, but what you mean say I'm disheveled, like I'm not organized properly. And to see no young found then said but social media don't say yeah Ghana from right now no since no I'm trying to put in some measures with my phones like right now I have a private line so be afraid people even my close circle if people don't have access to me me didn't but me be and you're controlling what I post because whatever I say is the truth, but it is destroying relationships, it's destroying homes, and I sometimes cry. I'm believe me say me may destroy home no. Me need to be encore a marriage covenant here, and apart from the people that no more knew who I was my first relapse.
ni enchire mu ewo YouTube once na me kan comment ni bi emfa emma ewo ho Dorcas Obona Dorcas ye chia we pa or say hey first here or say good afternoon guys good afternoon Dorcas or say hey ni ma hye no ta frisky ni ba no I enter ma say just say ho na ye ni de ho na ye ni de pa or say you guys going to kill me pow na just say on the licking kakra show the kaseria and I say will be idea all you know say relationships my main dwelling on the licking kakra and my baba na kokwa asem so my emfa no wie into bianca me pacho because of comment now can say Dorcas Obona no and the licking you say yeah licking you very good oba on reaching orgasm da no and oba kasa against also oba bi wo ho no ma ne ho ba ne ho fa o se ne ho aba but onim that vibration na like ho ba how wo si sepel sanka wo unim how wo si sepel a anka you never speak against a kind of saying licking and back to Abena Koko's issue Abena Koko essay and some now all canning na no correct but destroy relationship amansan boa for yate aba ko ya amansan boa and key soap amansan boa for Abena Koko yate sisi ade amansan boa for na so ma doso hey chena mudi chiche say hey Abena sisi ade me metina ankasa wo yare o cause ya ma 1 2 3 4 idi Abena Koko wo beje wo twa sidi chena mudi chiche say iti wo mbu ho kakra na se odi ne de ne so cha na odi nkofo di beba na wo de wo twa tata no oso on ti asesa ya married men no so pa ne nchen forget no mo mpel ma pel adepa obeye bibia wo so wo ye bi to grab you o na ka so mo didi no sanka wo pel wo be ma kwa se besan radio station so na gu hu ani ma say what are you talking about adepa be ma pel you won't beg oh you won't beg adepa no be na effortlessly that's what a mommy don't get it who bet me di aduro who bet me di beye who bet me di wa hu odin aje but aduro time na wonya na attention na wo do fala it will be me a concern I try to get men my attention and that's what be my niema say ebia omundu I also will try that we try near the dear what choosing no over no me tell you say be ma apple na or select what the pa me pa miss cover girl me pumeto me pa me yi me tu nkrodo so me pa me yi me tu driver enfant working fine den wo to do ye enough man oba be fa okrampo na so enye se ondo adepa me say susubiem wo ha oba tie wisdom me say eya na ma side chick na mo tale nchen no thinking say when you chia say be mai what choose over what choose oba we over wo say what the wo try command opa wo try ni biemu 360 biemu kill biemu v for mama ji one for akasa twitwim me say what do via we do we falla or best go back to the girl and the wife it's a you say who ye bibi to tarnish I can't say some relationship sister oh how Abena Koko amansan chemfa oh how China mu just a trade fair center China mu trade Abena Koko dem penetrate ba hwe sister ne twaba ahono ajiegu Abena Koko je wuti ya wutukutu na wo sa say it is true me say wo yare say that me nka say wo yare biem Abena jai na jai say wo ma mia wo no fo ade yen say wo wasi do fa say afase aduro Abena jai na say na wo be share wo bipolar e kan say colleague na we na ade so be wale wo no ma ho na ye jegaku no ma ase wo ni na ye motorway na ase wo mu ni na tutu aya wo say wo nya bra papa bi bo it and this fuck me and I bear my way me dinita and na me date bear my way yo e ma bi kasa
na me date minister way na me date way na me date way na me date sister na where your achievement e die hu achievement e die ye do ama wase wa yes moto way e die ye do so so no for the obama bi so no for wo chi wo je na ayo so asa na sa e twa no be hu ni wura no sister onu nko bedwem wo be da ni fikase ma ba wa de bi o de wo betina fie eti jansa munu no. So everything I'm saying about Aaron is true. I have fucked them and it's destroying relationship. Now I say, "Obabi to say me scabba girl, me scabba girl." Me see hey. Now me boy, me say me boy niye. What choose me over one pel. Now I be now born so boy me ada. I will try na afu. And I demand no. So as I was say, oh yeah, bibia, I don't want me boy and jam no be foul. No, what power ko be farm. Boko, what power ko be farm. Yay, like yay. Yeah, what up, man? Like what power and ko be farm. I feel I'm not going no ye who say bipolar ne dey wo but sisi ana ne ma bi akọ frafra Ne be nya frafra e bi malaria kan ho sisi ana hypertension kan yare hin ne like hyperactivity and I say because diabetes astamo Jody yes dear and the part the American say answer fem sure yes fem Jody me pese instant abna kokko yemra sisi a na abusia yabesa so atwa so e wo ho no mo comment ne dia mo ma no inflow ha emfa emayen. it becomes your way of life. You don't even know how to differentiate the two. Ebo obo be fear for make say we watch that na here. But me I crumple like 5 minutes before the thing will happen. Now I had not planned to do it. Once then they say, "Oh, send me flyer." A day or two. Meaning say as part of my schedule today, me buy FM station so. Yeah. But time I remember ball lessons and I did not plan it. Now saying I'm YouTube videos may plan it. But maybe sometimes my random who send your address crap and they say Instagram, this how to be say me your back come me call a big girls. Me I know how to groom myself. Yeah. Me person me ye baby public I say me bomb me nim pons me sha atare camera but sometimes you want atare me she krane e be okwa me ntwe me see na me see what me can say me brain. Do you understand? I'm not saying what I'm saying is a lie, but what you mean say I'm disheveled, like I'm not organized properly. And to see no you fall then said but social media do not say Ghana right now no sisi hapo no I'm trying to put in some measures with my phones like right now I have a private line so be afraid people even my close circle if people don't have access to me me they need na me pay and you control what I post. Because whatever I say is the truth, but it is destroying relationships, it's destroying homes, and I sometimes cry. I'm believe me say me may destroy home no. Me need to be anchor a marriage covenant here, and apart from the people that Kwame Ru or say that Abnakoko girl, no, she fool past everyone. Yes. Asam Asifim. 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 And the problem can sound because Oba Sabe and then you will to make us say. So time I mebo ball list. No, I crying ya quite sanka said. Time mebo ball list. You know, I don't get it. Me need to say yes, sir. Oba, sure, can any nanya me say Obama no what that. What I say? Obama no what that. Meaning I put so back. Like say hyper. And the betting for say
wuni obi ada enso enei ase sex na koya enyo munkwa na esua munkwa esua abana kokko wo wunim se ade a wuye wo tete nkrofo ntem wo gu nkrofo awabe bible nso aka o se entete de ono awrade waka bom na nti wo wote ho oba na wuye se nkope wo so na wo de a wo nkrofo kunu no munkwa na pew enye wani wu enso wo san ka ame so wan poso be wa ro na mbisa sa abira kokko ni oye ebe ha na ware ebe timi ha na ware adepa hardly say be ma ebe timi aba na go soft no because be na bi be pe we oba face emia me dey say ka me ko a so mo be pantom ne de na pe ba bi de na fa e ka be boa me ni enti asabe ye bloggers one so because you see as me frab na kokko wa ha da na me prefer am mama me ka ready e tie for mani mu a ye say asem pa me ye nto sebe e je nko se asem se ya na bia ko ye nto so na so enti mo mi nka te no because abuna kokko ni mu bia de bo man Ghana rather sa or say o man no or say o man no adenti o sa ene ye nto nka me ye nto nka na dark lord mama and I think say mante dark lord mante nka ene osa oba ene me ene oba ye no the comment about it ebusia eye kwame anase enye kwame ru benson oso ohwe ye free eye yenka kakra na ye time aso oso ohwe ye free eye Libya Tripoli Libya boga so yeah me ba kwenya we so na me nka nchi na abra me nka bibi nchi abna kokko abna kokko tie me